Hai, Assalamualaikum dan apa khabar? Today kita akan membincangkan ataupun saya akan present pengenalan asas real estate negotiator. Siapa itu REN? Apakah peranannya? Okey, jom kita tengok slide yang saya dah preparekan untuk anda. Okey. Okey. Siapa itu real estate negotiator? Okey, ini definition by the board, okey. A person whose name has been entered under Part 3 of the register and to who an authority of practice has been issued by the Board of Appraisal, Valuer Appraisal and Estate Agent under Section 16 of the Act. So itu maksud dia daripada daripada Board of Valuation sendiri. Tapi kalau untuk layman termnya ialah kita ni sebagai real estate salesperson. Okay, professional real estate salesperson under supervision ataupun under monitor by ataupun kawalan lah by real estate agent in real estate agency. Siapa pula itu real estate agent? Real estate agent ni ialah principal lah dalam agensi tu. Okey. Function rent. Okey. So kita dah tahu apa maksud dia dan apa function dia pula. Nombor satu, kita kena assist client on sales, leasing and renting. Okay, acting as a buyer agency, tenant agency and owner agency. Apa maksud acting ni? So kita kena represent. For example, kita today kita jumpa owner, kita kena represent sebagai buyer ataupun tenant. Ataupun today kita dah dapat harga daripada buyer, kita nak come with the negotiation, kita jadi pula sebagai acting as a buyer punya agency. Faham tak? Kita acting. Okey, kita mewakili. Okey. Nombor 3 ialah consultant to all party involved. So kita kena be able to consult in all angle of the transaction of the property. Okey. Nombor 4 ialah negotiator. So kita kena jadi a negotiator lah. Negotiation lah on all the term and the price. How to become a good rent? Yang ni penting. Nombor 1 ialah networking. So kita kena grow networking dalam field yang kita nak involve. Okay, contohnya today kita dah decide kita nak jadi real estate agent yang buat dalam field of the industry. Okay, ataupun factory. Jadi kita kena ada right networking kat situ. Okay, ethic. So etika, skill and knowledge. So 4 benda ni kita kena sentiasa ada untuk become a good rent. Skill and knowledge, time to time kita boleh belajar. Alright, kita boleh sharp the skill, kita sharpen the skill, sharpen the knowledge time to time. Okay, basic roles. Apa pula itu basic role of the real estate agent? Nombor 1 ialah taking instruction. Taking instruction from who? From principal or from the client. Okay, contohnya today owner minta kita jual rumah. So kita kena record keeping all the details. Okay, about the property itself. Okay, then after that kita akan pergi ke property inspection. Selepas ke property inspection, kita conduct marketing. And kita provide information dalam marketing kita tu. After kita conduct marketing, then kita dah provide information, then come to the client untuk call kita untuk viewing. So kita kena handle a viewing pula. After kita handle viewing, then the time that bila everything okay, then kita kena making sales and conclude the deal. Okay. Selepas kita conclude the deal, apa yang paling important yang rent kena buat? Kita kena confirmkan detail tu betul ke tak. Alright, kita jangan tiba-tiba tersilap. Because kalau kita tersilap detail, kontrak tu akan jadi lain. Kontrak tu akan jadi abort, then akan jadi a big trouble untuk kita.
Okay. Selepas kita dah handle, kita dah confirm detail everything, then kita collect deposit. Kita kena handle deposit tu secara telus lah. Alright, kita kena pass pada client account of the company, estate agent tu. Okay. Everything done, everything settle, kita kena handle benda ni sampai completion. Okay, sampai owner tu dapat kunci. Sorry, sampai buyer tu dapat kunci. Okay. Responsibility. Okay, responsibility kita, nombor satu, kita kena optimizekan proses selling and renting tu. That's why, client need kita. Okay, because they want to percepatkan proses of selling or renting. So that's why they hire a professional real estate agent untuk buat benda tu. Okay. Nombor dua, kita kena advise procedure, term and process selling tu ataupun renting. Yang ini banyak agent yang tersilap because dia assume client tahu. Actually, it's a part of responsibility. Rent tu sendiri kena terangkan. Okay, kita kena terangkan proses dengan term dia dan prosedur semua. So in future, kalau jadi apa-apa, then kita ada black and white that kita dah terangkan all the term. Okay. Provide and advise on the prevailing market condition, the law and financing. So kita kena be able to provide, contohnya sekarang ni market condition is very bad ataupun is good time. Okay, so kita kena bagi tahu, okay, market is a bit drop ataupun market now is getting better. So kita kena bagi tahu klien lah. And then if let's say anything change with the law, contohnya RPGT apa semua, okay, kita kena bagi tahu juga, and kita kena advise on the financing. Alright. So macam saya cakap tadi, yang the first one, okay, item number 4, kita kena negotiate the price and the term. During kita negotiating, kita kena protect both interest. Kita tak boleh ada sentiment bias dekat mana-mana pihak, okay. Then after that, kita buat inspection, features and fitting. Okay, kita kena catatkan semua benda itu antara responsibility kita. Okay, features and fitting penting because nanti bila during handover time, ini akan jadi dokumen untuk kita refer. Apa yang akan ada, apa yang tak ada. So ini yang kita, nanti ini yang klien akan refer. So it is a part of responsibility client, responsibility agent untuk record. Okay, features and fitting yang ada. Okay, agency fee. Berapa agency fee yang kita boleh collect from the client? Okay, nombor satu, kalau kita jual land and building, maximum kita boleh collect is 3%. Okay, maximum. Chattel including plant and machinery is 10%. Okay, so minimum fee but above may subject to the maximum discount 30% and the minimum fee shall be 1,000 per case. So ini adalah guidance daripada board untuk kita. Contoh kita jual property tu harganya, rumah biasa yang harganya 500,000. So berapa kita punya commission dekat situ? Commission dekat situ ialah 3% daripada 15,000. So agency fee ialah 15,000. So from there, real estate agent rent akan split between rent tu dengan agency. So splitting tu based on the seniority dengan company punya structure. So refer to structure company masing-masing. Okay, based on the seniority, dia ada progress of the tiering tu naik. Okay. So this one ialah agency fee untuk renting. Okay, tadi kita dah bagi tahu on sales. Now on renting. Okay, so this is a guidance from the board of valuer. Okay. So up to 3 years, kita boleh claim 1.25 month from the gross rental. Exceeding 3 years to 4 years is 1.5. 4 years to 5 years is 1.75 dan berikutnya lah. Boleh tengok daripada orang panggil apa, table content ni. Okay.
Thank you very much kerana mengikuti siri pertama saya. Okey. Terima kasih banyak-banyak.